eru dverghamrar. Hérna hinum megin við þjóðveginn foss á síðu. Sagan segir okkur að hérna sé allt krökt af álfum. Eins og við sjáum. Við höfum líka lært það að í nærveru eða návist álfa eigum við að tala lágt. Því álfar vilja ekki láta trufla sig. Og við eigum mjög mörg dæmi það að þeir hefni sín á fólki sem á einhvern hátt raskar ró þeirra. Gæsir. Upplifðu meira Ísland í ró og næði á stærsta 3G-neti landsins. Meira Ísland með símanum.